Clic a chlec. Clic a chlec. Helo! Helo! A dyma ni eto yn cael sesiwn fach tric a chlic. Ydych chi'n iawn gobeithio? Mae Sam yn cysgu heddiw. Mae e wedi blino. Mae Sam yn cysgu, ond gobeithio bo chi'n effro. Dewch i ni weld beth ydy hwn. Eliffant. Pa sain? E. Beth ydy hon? Clust. Pa sain? C. Beth ydy hwn? Pen. Pa sain? P. Beth mae e'n wneud? Mae e'n cymryd. Hop. Pa sain? H. Da iawn chi. Pwy? Tedi. Pa sain? T. A dyna ni, y cardiau wedi gwneud. Y sain heddi ydy y. Dwedwch chi ar fy ôl i. Y. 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 Y y. Y y. Y. A nawr am y symudiad. Mae'n wyntog tu allan ac mae'n rhaid dal at goes yr ymbarel. Y y y y ymbarel. Ymbarel. Ymbarel, dwedwch chi e. Ymbarel. Pa sain? Y. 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 Da iawn chi. Dwedwch y geiriau yma ar fy ôl i. Yma. Ysgol. Yfed. Yfed. Ystafell. Ystafell. Da iawn chi. Nawr, mae'n amser syllu ar y sêr. Ydyn ni'n barod? Ydych chi'n barod i ddilyn y bys? Un, dau, tri a bant â ni. Y, m, a, yma. Eto. Y, m, a, yma. Yma. Barod? C, A, R, car. Eto. C, A, R, car. Car. P, A, M, pam. P, A, M, pam. A, a, beth oedd y cwestiwn? Pam. H, E, T, het. H, E, T, het. Het. Dilynwch y bys. C, A, P, cap. Eto. C, A, P, cap. Cap. H, A, M, ham. H, A, M, ham. Beth? Ham. Da iawn chi, da iawn chi. Nawr te, bysedd yn barod. Beth? Ham. H, A, M. Beth? Beth? Het. H, E, T. A, o, beth oedd y cwestiwn? Pam? P, A, M. Beth? Car. C, A, R. A dyma ni, yr un ola sy'n wynebu waered. Ble i ni? I ni yma. Y, m, a. Wel, ardderchog. Bendigedig! Da iawn chi. A dyna ni, sesiwn fach tric a chlic drosodd am y tro. Pob hwyl! Pob hwyl! Y mae'r gwynt wedi troi, yr ymbarel tu fewn mas. Ond mae'r goes dal yn hir, wel dyna hen wynt cas. Y mae'r gwynt wedi troi.